Mm-mm. Satu dan empat. Shalom, Shalom. hurian ni haulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Namat pungudo hita diborngin ujung tahun 2020-on. Dang apalasa dia liling nai tinggal honot tama tahun 2020. Jala bongot mahita tu tahun 2020 sada. Di ujung ni tahunon, rikot do maruji-ruji hita marningot pardalanan naung tabulus. Huhut lausongon na mangalap gogo, andorang so tauduti pardalan tandai, atong ahamas si sauranota tutuhan pardenggan basai. Saya parrohai mahami mamilani aka ari-ari nami asa dapotan rohana hisuk kami. Nuaing bongot mahita tu pasauran na badia, lau mamuji dohot pasangapon tuhat tai, masalpuon do akka taon, alay manoktong dohata ni debata, dibaheni tap mahita mangendehon sangap digoarnai, tapangiat suarata lau mamuji Tuhani. Jongjong mahita sa luhod na. Mat hite-hite goat ni debata ama, doot goat ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doot goat ni tondi potbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Dungo mahamu jalamat tangiang, asa unang hamu bongot tu pangunjunan, managam mahamu, dungo mahamu jalamat tangiang, aydang diboto hamu manang adigat tikini. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanami na dibuan wagidyang, dibayin hodo anak na diholongan ni Toham tututod ni Patik, asa dipalua akan na ginomgoman ni Patik, utupi hami asa dohot hami dapoton halwaw ni, jala astamian hami di bagasan harajaonmu, mat hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita salut na, matindi mahita sian bukwende nomor 562 ayat sada dohot ayat 2.
debata di perpunguan bodari ujung ni taonon di mana tersurat pensi pindu parjolo tapos siai jala tahat tidak kondo sada do debata naso matmula naso marujung patgogo naso hatudosan naso ulumuba haposan patbinoto nasun naso udo hatudoan paruhum na tigor parasito hagodang pardenggan basa ibana do na mangguhi langit do tano patoha na sintong nasun badia patolong roha masite pudaon tatula jala taolo do asomalan na mandok opung tu debata dohot pakilalaan na mga rajumi holan pardengganan basa dohot debata dohot roha na makaposi boito pasu-pasu sian sumangot ni opu songon na hinasolmon ni hala si palawegu suang songoni na manujut hari na patuntikon laka dohot na menjaha surat ni tangan laos masite podaon tatulak do poda na mga jujumi tumimpo waso ni debata sian habadion na dohot holong ni tohana atong sa manggido gogo mahita tuado pan debata ali Tuhan debata say paggugoy mahami mangulaw na hombar kapatid mi amen matindi maita sian bukwende nomor 680 sada ayat sada kap mahita jogjog refleksi pasirangan ni taon botnginon imam botngin na pasputi di bagasan tahun 2020 sa tokinari salpuhonot tama tahun 2020 jala bungot tama tahun naik baru tahun 2020 sada matagam do natabulus di tahun 2020 tudos tutoda ni padati nasay matmusor si patado ro akka patukilon alay solok do tumuse akka las nitoha diloas do hita mangula ulaon manggotil pasbue ni natalu boy tapat hotot akka yanakot tamat sikola dohot iyan akka na asing naong taulahon matningot sa luhut nai tamado ikon matlas nitoha hita nuaing alasahat do hita di ujung ni taonon titikin na matpudion tabulus do sa himago binaon ni COVID sa pulisyaon na mambayan totop akka dongan na mabiyat sa tunagaon hosa susa ng pandatanan alapat husotan ni perekonomian na sotat bayan matdalan dohot tinggan manginon na dui sa hatuhuria godang do na suboy patupahon pesta natal aladang boy totop maspungu alanii ikonsay manggogo hita nuaing matangyang tutuhatay andiat ma tibu salpu patukilonoi malum sa luhut akka dongan na hona virus coronai asatung tatbahen sumuang hita tupat nguluan na dumenggan lumobi ma dinahlaw manggoti taon na baru 2020 sada nanaing toon Alia manami
dohata ni debata, alani itu debata ma pakitimonotta, jala unang ganggu tohata disi, idama, dada na hutang gajang tangan ni Jehovah lau mangutupi hamu, jala dada mathapal pinggolna, so mat binege, bothat mahita di bagasan pos ni toha. Tapuji tuata matindi mahita sian bukwende nomor 160 sia ayat 3. Tabigima hata ni debata, tutpuk di patpunguan bodari ujung tahunon, di mana tersurat di Pesalmen 110 sia, memuka sian ayat 80 sia saat rodi ayat 10 rodi saliling na dohot hatami di akka benua gijang ali Jehovah. Kasih rasa sadarion say hotmado akka uhupmu ayak ka na posom donasida sa luhutna. Todi sa liling-liling na do dang tagamon halupahonokku akka paretami ay matite-hite akaido di Pangulo ho au. Say diatopi akka patjahati do au, naing agot kuau, say akka panindangion mi, do hupateteoteon. Say marujung dahulu sa luhut na pangadahan at say tanggol tamakni. Ido sahat na, matua ma akka natumangion hata ni debata, jala na upepsa. Amin. Tapuji tuata matende mahita sian bukwende nomor 25 ayat 2 jongjong mahita salutna. Tidakon ma hapot siyaw tay, songon na hatay dakon ni dongata sa hapot siyaon di sandok ortibion, tap mahitamandok. Au porsea, di debata Jehovah, ido ama patgugon na sa tudusan, na tumupalangit dohot tano. Au porsea, Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman natin buhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Potbadia, andotang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na betnit
di pangumuman ni Silatus, na mate tot pajal do ibana di hau pinot silang, na tua tu banua toru, na mulak mangulu dia di patuluhon, na manai tu surgo, laudul tu siamun di bata Jahoba, amanai patgugun na suatu dosani, disimay bana pay mamulak sugot tanoon, manguli hala na mangulu dohot na mate. Au pot sea, diton di pot badia, jaladong sa dahuria na badia, huria atau panihalak Kristen akka na badia, dohot di asesaan di dosa, dohot di atai na mandok, mula mangulu sugod dagi ni halak ng mate, dohot di anguluan na soda-suda. Amin. Mateti maita siyan bukwende nomor 758 ayat sada. Tabigi ba balita jujur tahun dohot balita pathepengon ni Hutiata di tahun 2020. Horas ma dihita saluhuna Oh, tas. kurian itu hatta na pinarsangapan amang inang na pasobulong remaja rodi sudah hita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus ditikyon naing do hami pasaton ima berita jujur tahun do laporan perhepengon ni huriata di bagasan na satau bolonon ali jumulo mahami marsatay bitu hita saluhuna hurian itu hatta nian rohani zol manu na marsakap ale di batado patotulak kana so nima na masa di padalanan ni huriata sa tikyon so nong tawoto takas ia ulon ni huriata amang padik tabi bay hasi majutak dot bendahara ni huria inang es situa el burgultum tongod dope di bagasan perawatan selani ido magido hami di bagasan serep ni roha asa dohot mahita salut ruas ni huriata manangi akon nasida asalam tutibuna malum sian parasihahiton ni pamatang mardomo muse ala pitro masa pandemi covid na mangihut di tikyon hampir sudedo kegiatan kategorial dohot program kerja nong ditotopon ni huriata gabe tertunda jadi sudah kegiatan marang padalanan di perhuriaun ima jumlah ruas ni huriata per kakak per week jumlah ruas per jiwa jumlah ama jumlah ina jumlah napaso bawa jumlah napaso boru jumlah remaja bawa jumlah remaja boru na sorang na tardidi na makatidaku kaporsiaun na marhasotan na pidahuria na modding dohot laporan perhepengon dang buhi pasaton nami di Borginon. Hami atas nama perhalado magido maaf tuita saluhut ruas ni huriata dihahurangan banang hagalion nami na marhubas di huriat tahun jala saya dipaturus tuhat masakap ni rohata jala buhi tawurus tahun 2020 di tahun nai baru maanon ima tahun 2020 sada pasaton nami ma berita jujur tahun do laporan perhepengon ni huriata so nima na buhi pasatam di tikyon saya dipergugui di Batama ita saluhuna jala managam di tahun 2020 sada saya tutabana mahahipason nang paspason itu hatta tuita saluhuna mauliate horas hami napasahaton sekretaris Surya situa Dr. Andus J. Sirelahi mauliate Tabigi mo se mandok hatama siyan ruas ni Hutiata. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Yang terhormat Pendeta HPP Khusus Singkawang,
berupaya untuk melaksanakan pelayanan dalam 1 tahun ini, baik itu secara virtual maupun dilaksanakan secara langsung melalui 2 shift atau 3 shift setiap hari di dunia. Ini kami lihat adalah upaya yang sungguh-sungguh dari para pihak bagaimana bisa melayani seluruh jemaat ada di hati Singkawa. Yang kedua, kami ucapkan juga terima kasih kepada panitia Natal, di mana tahun ini kami merasa bangga, sangat puas pada tahun ini bahwa panitia Natal itu terdiri dari kaum muda, kaum milenial, dan harapan kami pada tahun-tahun mendatang bukan hanya menjadi panitia Natal. Kami harapkan para generasi muda dan para milenial proaktif dalam rangka pembangunan di gereja ini, baik itu pembangunan spiritual maupun pembangunan material. Harapan kami banyak generasi muda yang memberikan kontribusi dalam rangka pembangunan di gereja kita. Harapan kami di dalam masa pandemi COVID-19 ini, maka generasi muda yang perlu dikedepankan selaku pionir ataupun garda depan dalam rangka pembangunan di gereja kita. Yang ketiga, kami sampaikan kepada kita seluruh jemaat, mari kita koordinasi, mari kita samakan persepsi antara jemaat dengan pendeta, majelis, dan seluruh seksi yang ada di gereja kita, sehingga pelaksanaan pembangunan baik itu spiritual maupun material di gereja kita dapat berjalan dengan baik. Seperti tadi yang disampaikan oleh sekretaris Mulia, bahwasanya banyak memang program kita di tahun 2019 yang belum kita laksanakan, tapi itu semuanya karena adanya pandemi COVID-19. Kami lihat bahwa semua
untuk merayakan betapa besar kasih-Mu bagi kami. Tak lama lagi kami akan segera meninggalkan tahun ini. Namun kami percaya kasih setia-Mu tidak akan meninggalkan kami. Kami berdoa untuk negara dan bangsa kami. Tuhan yang telah menunjuk pemimpin di negeri ini, biarlah Tuhan pakai mereka untuk kemuliaan nama-Mu. Jadikan mereka pemimpin yang takut akan Tuhan, yang hanya melakukan apa yang baik di mata Tuhan. Anak-anak-Mu yang ditempatkan dalam pemerintahan, pakailah mereka menjadi alat untuk kesaksian nama-Mu saja. Begitu juga gereja-Mu di seluruh dunia dan HKBP, biarlah menjadi saksi tentang kebesaran Tuhan. Para pemimpin HKBP yang baru terpilih, Engkau berikan mereka hikmat dan kebijaksanaan. Engkau jadikan mereka menjadi pelayan yang berhati hamba, bukan menjadi penguasa yang mementingkan diri sendiri. Jangan jadikan mereka sebagai pembawa kami ke dalam pencobaan, namun Engkau jadikan mereka sebagai pemimpin yang membawa dalam kemuliaan. Kami berdoa buat jemaat-Mu di tempat ini yang mengalami kehilangan orang yang dikasihi di tahun 2020 ini. Kuatkan semua keluarga dan kami menghadapi rasa kehilangan ini. Jemaat-Mu yang saat ini karena penugasan tugas di kota lain, kami percaya Tuhan memberi kesehatan dan menjagai mereka. Tuhan, Engkau juga begitu baik buat kami. Jemaat-Mu yang mengalami sakit penyakit di tahun 2020 ini, Engkau telah berikan kesembuhan. Terima kasih Tuhan buat kebaikan dan kasih sayang-Mu. Kami berdoa buat anak-anak kami Tuhan, titipan Tuhan yang menjadi tanggung jawab kami. Jadikan mereka menjadi anak yang takut akan Tuhan. Berikan kami kemauan dan kemampuan untuk membesarkan mereka di dalam nama-Mu. Bapa, di antara kami ada yang merindukan keturunan. Nyatakan dan kabulkanlah Tuhan kerinduan mereka. Begitu juga Tuhan, anak-anak kami yang merindukan pasangan. Kami percaya Tuhan telah menetapkan pasangan yang paling baik bagi setiap anak-anak kami. Engkau akan sediakan jodoh yang sesuai dan seturut dengan kehendak-Mu. Anak-anak kami yang sedang mencari pekerjaan, Engkau tolong Tuhan, Engkau tunjukkan pekerjaan yang baik buat mereka. Ajari kami untuk selalu bersuka cita dengan apa yang kami miliki dan setiap keadaan yang sedang kami hadapi, karena kami tahu Tuhan selalu punya rencana yang terindah bagi kami. Tuhan, dengarlah jerit hati kami ini. Engkau tahu Tuhan, ancaman virus corona masih merajalela yang mengancam kesehatan kami dan seluruh umat-Mu di dunia. Kami sangat khawatir Tuhan. Oleh sebab itu Tuhan, jangan biarkan kami terjebak oleh ketakutan, sehingga kami melupakan bahwa Tuhan juga menyediakan berkat di balik itu semua. Biarlah ya Tuhan, virus corona bisa musnah oleh karena campur tangan-Mu. Kuatkan kami bila harus menghadapinya, sebagaimana juga dengan cobaan lainnya. Tuhan, kami berdoa buat Amang Inang pendeta kami yang saat ini name di rumah sakit. Tuhan, hanya kepadamu kami memohon. Tuhan, berikan kesembuhan tubuh buat Amang Inang pendeta kami. Berkati obat-obatan para medis yang merawat Amang Inang pendeta kami, sehingga Tuhan, Amang Inang bisa sembuh oleh karena mukjizat-Mu. Kami berdoa buat Amang pendeta dan seluruh perhelado kami yang telah bertugas dalam pelayanan tahun 2020. Terima kasih Tuhan buat kebaikan dan kasih sayang-Mu yang telah Engkau berikan buat mereka, di mana mereka telah menjalankan pelayanan dengan baik oleh karena penyertaan-Mu. Semakin Engkau pertambahkan berkat-Mu Tuhan di hari-hari yang akan datang buat mereka dan seluruh keluarga. Kami bangga memiliki-Mu Tuhan, seperti Engkau di mana kami jemaat-Mu di HKBP Resok Singkawang selalu Engkau jaga dan pelihara. Engkau berkahi kami kesehatan dan rezeki di tahun 2020. Mampukan kami menjalani hari-hari kami yang akan datang dan jauhkan kami dari mara bahaya. Tuhan Allah Bapa, kami
kami akan meninggalkan tahun 2020 dan memasuki tahun 2021 dengan antusias di dalam iman bahwa dengan penyertaan-Mu kami akan sanggup melakukan yang terbaik dalam kehidupan kami. Tidak lupa juga Tuhan, kami berdoa buat saudara kami yang lama tidak hadir beribadah. Kiranya Tuhan sentuh setiap hati mereka, biarlah mereka mau datang beribadah di tahun 2021. Inilah kami seluruh jemaat HKBP Sing Bebas, bentuklah kami seturut dengan kehendak-Mu. Biarlah kami taat dan tunduk hanya pada pimpinan Tuhan. Terima kasih Bapa, ampuni dosa-dosa kami, agar tidak menjadi penghalang bagi berkat dan kasih karunia-Mu yang Tuhan masih akan berikan lagi kepada kami. Di dalam nama anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Puji Tuhan, marende maitasian buku ende nomor 28 ayat sada dot disalutna uhud papungupelean. Martangiang mahita ali Tuhan di bata napuna saluhut partikian pinuji pinasangap goar mutongtong ali Tuhan alakot doho madongani mangiring-iring pardalanan nami saha tu ujung ni tahun 2020-an. Madok mauliate situtudo rohanami disude akka basa-basam boy hami marlas ni roha pasal puho tahun 2020 nanaing mangeahi tahun 2020 sada. Tuhan songon si Maria na mauwas di podami ruas mupe hami saluhutna mauwas do tong-tong tumangihon podam marhite-hite hatam di ujung ni tahun 2020. Asima rohama le Tuhan leoma tuhami roha do pikiran asalam mangatusi hami di abonarni hatami suang-songinang naposomona li Tuhan pargugui ajari pamangaku li Tuhan pasahaton hatami di tonga-tonga ni kuriami marhite-hite anakmu Tuhan nami Yesus Kristus ujalo hami ma hatami ali Tuhan. Amin. Shalom. Di hamu amanami inanami yanakon nami na marpungu di bagasan garijaon suang songoni na marpungu di bagas ni keluarga masing-masing. Secara mendadak memang natuari perhalado marpungu gabi berubah ma parminggota parpungota sian naung terencanahon secara langsung tatap muka dua kali pertemuan alai marhit
hite perkembangan ni keadaan COVID 10 do varian nai baru gabe diputus cuma natuari beribadah mahita secara langsung live streaming dan nama kurangi pamujiota di tuhatta nang pehita marpungu maka mauletehon padongan ini tuhatta marhite-hite parpunguan bodari ujung tahun hata ni dibata dihita songo dalata madok mauleate di tuhatta manal puhon tahun 2020-on ima sian sada Petrus bidu sada ayat 22 saha Rodi ayat 25 songonom mahatana tapai hutihuk ma di bagasan rohat tabi payas hamuma rohamuna marpangoloyon di hasitongan mangeahi haholongon na somarlaok di dongan asa masih haholongan situtu hamu sian nasaroha ainunga mangulahi tubuh hamu dada sian boni na olo base-basean sian na manotong do binahen ni hata na mangulu jala namyani nasian debata ai songo duhu do nasa daging songon bunga-bunga ni duhu tido saluhut asangaponna nunga malos duhu ti jala marurus bunga-bungana alai namia doro di saliling-lilingna ya hata ni Tuhani ido hata na binaritahon Tuhamu karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu karena kamu telah dilahirkan kembali bukan dari benih yang panah tetapi dari benih yang tidak panah oleh firman Allah yang hidup dan yang kekal. Sebab semua yang hidup adalah seperti rumput dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering dan bunga gugur. Tetapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Inilah firman yang disampaikan Injil kepada kamu. Dihamu amanami, inanami, nang yanakonami, sudehita nahinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Selama abad pertama, gereja tidak melakukan perpunguan ujung tahun atau ibadah syukur akhir tahun, tidak ada. Pada saat itu jika tiba tanggal 31 Desember orang melampiaskan kegembiraan, sukacita mereka dengan pesta pora, minum-minuman keras, sampai mabuk-mabukan dan lain sebagainya. Dan kita bisa menyaksikan tradisi buruk itu pun masih berlangsung di sebagian orang sampai saat ini. Menurut almarhum Pendeta Andar Lumban Tobing,
pada tulisannya di majalah bulanan Immanuel HKBP, perpunguan ujung tahun atau ibadah akhir tahun pertama sekali dilaksanakan di gereja pada saat Uskup Silvester di Roma. Sehingga perpunguan bodari ujung tahun biasa disebut perpunguan ujung tahun Silvester. Tujuannya adalah untuk memberhentikan kebiasaan yang buruk tadi. Dari generasi ke generasi, dari abad ke abad, dan sampai sekarang kita melaksanakan perpunguan ujung tahun. Ibadah ucapan syukur untuk mengucapkan terima kasih madok mauliate tutu hatta saat kita di ujung ni tahun. Di bagasan hai pason, di lasni roha, manggotil, sian nataula, songon nataja hanakin di responsoria. Boy pabor hatod dana marsikola. Uduk tusi taida do ragam niak kanauli. Torop do hita dapotan pasarian, dapotan hanguluan, dapotan hasangapon. Suang songoni akka ragam ni las ni roha. Tarlumobi matutu nangpe adong hamaolon alai bodo mardalan pamuji-mujiota tu dibata nang pesipata parsobaota boy mardalan secara pribadi di bagas tabe secara keluarga berkelompok rekaman nang live streaming hinorhon ni COVID corona songon ni ruas amanami na mewakili ruas nakin yang utama adalah keselamatan jemaat. Hamu amanami na hinaolongan itu hatta Yesus Kristus nunga sude hita maboto marsika soring dolas ni roha dohot hamaolon do ni roha diganuk tiki namasa dihita di tahun 2020 on marasing sian las ni roha taado pido akka hamaolon isarana ancaman virus corona namar pangotak tu sadok portibion pola do digota api parsaurata do akadongan isarana ari sape masohot majok parpungu-pungu ape marsohot majok ima akibat ni COVID-19 sion pola do Rejo Sejabu, KSJ, WF Home, Work from Home. Persikola pe ngaluja bosan marsiajar jarak jauh Sejabu, guru pe nunga mengeluh. Alai ima, naikon tak adopi, jala ikon marbengek ni roha, jala marpos ni roha. Ai nunga tak kasta boto. Ia partikian tongdo marsika soring. Hamu amanami nanami na hinaolongan itu hatta firman Tuhan hari ini yang diikat dengan tema
firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Bohape perubahan di Portibion, molohatan di bata hokdo tong-tong. Molo didok aka parhata, suka tidak suka, mau tidak mau, waktu pasti bertukar. Musim boleh berganti. Situasi boleh berubah. Keadaan juga boleh bergilir. Bahkan rezeki pun kadang-kadang berubah. Bisa lancar, bisa mandek. Kalau orang Padang bilang, setabi di Manami, kalau orang Padang bilang angin bertiup, musim berubah. Tetapi ada yang tidak berubah, yaitu firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Molotik kimar minggu hita adong kur nahobartu jamita di Bornginon ima kurni amang sinaga. Sai songon sorhani pada tido sudena na adong di tanoon. Sipata tu gijang, sipata tu turu. Sudena na adong di tanoon, sai muba-uba do. Ai so adong na ho di tanoon. Sai na muba do sude na adong. Ida bunga-bungai akana mangerbangi mangerbang manugut ambolong botari nai so adong nahotong namo ramoy marpugos napugos iboy mamora nasangaboy marlea nalea iboy marsanga so adong nahod di so saimu bado sude tontong ima songon kur jamita dihita molo diedehon akakur ama lam tapauba marohata tahaposi debata asa las sonang rohata ai ibana do nahot rodi saliling ni liling. Meskipun dunia berubah, keadaan berganti, tetapi firman Tuhan pada malam hari ini mengingatkan kita, meyakinkan kita, menguatkan kita bahwa Tuhan senantiasa setia menyertai perjalanan kita. Dan itulah sebabnya kita boleh sampai di penghujung tahun 2020 ini. Bukan karena kekuatan kita, bukan karena kebolehan kita. Kita boleh menyaksikan banyak korban na aguan hosa alani COVID, jutaan terpapar. Kita bersyukur dan berterima kasih atas kebaikan anugerah Tuhan kita.
hamu amanami nanami doh yanakon nami ya surat si Petruson pada saat itu memang disampaikan kepada perantau, pendatang yang tersebar di Pontus, Galatia, Kapadokia, Asia Kecil, dan Bitinia yang mengalami pergumulan, ketakutan, kekhawatiran akibat perbuatan-perbuatan kerajaan Romawi yang senantiasa mengejar mereka untuk dibinasakan. Petrus, Rasul Kristus sendiri, memberi penguatan, ketabahan, bahkan kesabaran kepada mereka supaya tetap percaya kepada Tuhan yang boleh menolong mereka. Kita pun harus percaya dalam perjalanan kita di 2021 mendatang. Tuhan tetap menyertai perjalanan kita. Oleh sebab itu kita harus tetap setia, sebab Tuhan juga setia. Kita setia dan taat beribadah, setia dan taat mengasihi sesama, setia dan taat persekutuan dan melakukan kebaikan-kebaikan, dan tentunya semakin dekat kepada Tuhan. Bergembiralah dan berterima kasihlah, kita telah dipelihara dalam kekuatan Allah sendiri karena iman kita, sementara kita menantikan keselamatan yang telah tersedia untuk dinyatakan pada akhir zaman. Itu bisa kita baca di 1 Petrus 1 ayat 5 dan 6. Dengan mengucap syukur dan berterima kasih kepada Tuhan, kita yakin boleh berjalan bersama Tuhan di tahun 2021 yang sesaat lagi akan kita terima. Biarlah Tuhan kita Yesus Kristus yang memberkati kita seperti yang sudah diberkati pada tahun 2020 yang lalu. Di batama masu-masuhita salhuna. Amin. Mari kita bersatu di dalam doa. Tuhan Bapa kami yang maha baik, kami bersyukur berterima kasih Tuhan. Meskipun kami beribadah sebagian di gereja dan sebagian besar jemaat-Mu beribadah pada akhir tahun ini di rumah secara langsung live streaming. Tapi biarlah Tuhan, pujian kidung yang kami naikkan yang kurang sempurna boleh Tuhan terima menjadi keagungan Tuhan. Demikian juga firman-Mu yang telah Engkau berikan kepada kami di akhir tahun perjalanan kami menyongsong tahun yang baru, boleh menguatkan kami menghadapi kesulitan, menghadapi tantangan, dan terutama menerima berkat-berkat kebaikan Tuhan dalam hidup kami. Kami mohon Tuhan, biarlah Tuhan terus senantiasa menyertai perjalanan kami. Orang tua kami, Engkau jaga kesehatan. Anak-anak kami Tuhan, yang sudah memperoleh pekerjaan, ajar mereka supaya senantiasa bersyukur kepada Tuhan. Dan yang masih sekolah, biarlah Tuhan yang memberikan kekuatan kepada mereka supaya takut kepada Tuhan untuk memperoleh ilmu pengetahuan bekal kehidupan mereka. Tuhan, kami tidak tahu apa yang terjadi di tahun 2021 nanti, tetapi kami yakin jika Tuhan menjadi penghulu kami, nahoda kami di depan, kami boleh berjalan, berlayar,
mengarungi tahun 2021 seperti mengarungi tahun 2020, bahkan jauh lebih baik. Terima kasih Bapak. Jika saudara-saudara kami yang masih sakit, biarlah Tuhan yang menumpangkan tangan Tuhan, sehingga saudara-saudara kami yang sakit di rumah atau di rumah sakit boleh mengalami kesembuhan. Secara khusus Tuhan, pimpinan kami di gereja ini, uluan nami, padita nami, suang soninang inang padita, na tope di rumah sakit Tuhan, ho mana mangurupi, molope dilioko hai paso, asabui mangula di huriamon. Las rohanami Tuhan, molo mula amang padita nami sugut, bui martaba akagugu nami, las ni rohanami ali Tuhan. Asima roham ali Tuhan, tubahi masaluhuna aka dokter, para medis, perawat di nama nangani aka namar sahid, margugu nasida, padau aka sahid sian nasida. Asima roham ali Tuhan, tuho matu pasahatami pasal puhon tahun 2020 satu kinai, majalo pasu-pasu muse di tahun 2020 sada. Di bagasan guarni anakmu Tuhan, madok mau lihat ya hami diho. Amin. Tapuji Tuhata, puhut papunguhon pelian. Tabigi hatani dibata na paingoton hita asa marpanguluyon di hasitongan mangiahi haholongon naso marlaok asa masih haholongan situtu hita sian nasaroha na marsal puat dosa luhutna na ditanoon ay songo duhut-duhut do nasa daging songon bunga ni duhut-duhut tido saluhut hasangapon na alain amian ro doro di saliling nililing na hatan itu hatta imana say tapeop laho borhat kita mangalakaho lakata tu tahun na baru 2020 sada naroon. Kristus do Tuhan nauro tu portibion na sinuru ni debata ama laho paluahon do sumedangi hita di saluhut pardalanatai atong
Rappon Tuhan Yesus ima taula nasa siulota. Bor mahita madalani tahun nai baru 2021 di bagasan Lasni Roha marite hita sia 300 sia ayat tul. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leo-leo nadinggan do nasa ulibasa na maulutus upasat hami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asahu parhaseang hami pilihanon pati pulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileo-leo mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaomu, say Saut Malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama hita di sodakon Tuhan di Batama buhina tuhita jala asima rohana midahita di dopakon Tuhan di Batama buhina tuhita jala di pasaorhon madamena tutod ditabe amin. Manihita saluna selamat manomu-nomu tu tahun